Dillai police atum kakuruk pon ahut hini ingnar aso kelong pon. Pini Phaikuni niphai 14 arni adap porphai sirkep ra chitim apor malom Dillai Police Station OC Phanidhar Rabha, ASI Jiten Gogoi lapen ari sangho atum chelangpetsi naka checking asai padoponlo. Bangso naka checking ponbom ahut Bolero lakha AS 02 AC 9883 amotor along pen ingnar aso hini longponsi amotor search poncheklo. Bangso alam kipen ajoksi bang hini abangphu aphan Dillai police atum ingnang poncheklo. Kachingnangchek abangphu atum amen Mintu Karmakar asarbura amen, Karlitang Nadal Karmakar arong amen Ira Kapili, PS Jamuna Mukh Hojai lapen Shahjahan Ahmed asarbura amen Karlitang Sultan Ahmed arong amen Barjari Majgaon, PS Jamuna Mukh Hojai pusi police atum karjupon ahut pachinipon. Khatkhati pen Sailendra Tokbi, Karbi Daily News.